Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӑхпа яланах ҫыхӑнура. Вӑл ирттерекен тӳрӗ лини те йӑлана кӗчӗ. Ертӳҫӗ ӑна кӑҫал пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗ. Республикӑра пурӑнакансем эфир вӑхӑтӗнче 427 ыйту ҫитернӗ. 36-шӗн хуравӗ паллӑ. Чылай ыйту тӳрӗ линие пуҫланичченех килнӗ. Вӗсене ҫынсем «Патшалӑх пулӑшӑвӗ» портал урлӑ тата Олег Николаевӑн телеграм-каналӗнчи пост айӗнче хӑварнӑ. Тӳрӗ линие интернет уҫлӑхӗнче 5000 ытла ҫын курнӑ. Ыйтусем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫитнӗ. Улатӑрсене, сӑмахран, Сӑр юхан шывӗн шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Ӑна тепӗр ҫул тасатассине пӗлтерчӗ Олег Алексеевич. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксен ҫывӑх ҫыннисене пулӑшупа тивӗҫтерсех тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри 2600 ачан ашшӗ халӗ ҫӗршыва хӳтӗлет. Вӗсен шӑпӑрланӗсене пурне те асамлӑ уява йыхравлӗҫ, пылак парнепе савӑнтарӗҫ. Шупашкарти аэропорта юсасси те чылайӑшне пӑшӑрхантарать. Кун пирки те ыйту ҫитнӗ. Ӑна ҫитес ҫул Республика кунӗ тӗлне хута ярассине каларӗ регион ертӳҫи. Ҫӗнӗ Шупашкарсене вара транспорт ыйтӑвӗ шутлаттарать. Вӑл сайра хутра ҫӳренине пула халӑх кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитеймест. Ҫынсене турттаракан тимӗр ут туп-тулли килет, ларса кайма вырӑн ҫук. Стояла полтора часа 220 ждала. А во сколько? Это утром надо было мне в больницу. Автобусов меньше, чем стало, да? Да, да, меньше стало. Ну, и получается, битком ездит, и троллейбусы так набиваются вроде. Ку ыйту та уҫӑмланчӗ. Ҫитес ҫул троллейбус паркӗ ҫӗнелет. Ҫавна пула Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче виҫӗ троллейбус маршрутне тӑвӗҫ. Пӗрремӗш ҫӗнӗ маршрутпа пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчех ҫӳреме пулӗ. Сехет ҫурӑ хушшинче, паллах, пӗтӗм ыйтӑва пӑхса тухса ӗлкӗреймен. Ҫапах та вӗсене пурне те тимлӗхе илӗҫ, хуравпа тивӗҫтерӗҫ.